Bis nwngwi thwikha 23 umorni khoroksa sikla, thwinaini mung Prosenjit Debnath, bini nok Bilonia Boropathri Borotila amchaio. Phiyaba tamgwi thwikha abo tabuk phano saimansukya. Saimankha Prosenjit no Bilonia sak hamnogo tlang thangmani yagulo mwthangna bagwi sak hamnainwi belai kheno chaitokha, phiyaba mwthang manliya. Haini bagwi Prosenjit no thwikha hwnwi saklai rwkha sak hamnainwi. O patimung patikha swrang salo Bilonia Boropathri Borotila amchaio sakni khatwi bwlwngo samung khai tongmani jorao bupha nugwi mankha bwsajwla Prosenjit Debnath girok birok wngwi tongo phatwi kheteo. Haini bagwino bono dodrok khe phatwi bwlwngni Bilonia sak hamnogo twi phaikha tei bono sak hamnainwi thwikha hwnwi saklai rwkha kisasa sak naimani ulo. Khwna bini mangkwthwino chaitogwi cherwi naima bai ni ulo nukhungni borokni yago yaphar rijaknai hwnwi tabuksa joratwi koktwma. আজকে প্রায় 3:30টা নাগাদ একজন যুবক, যার নাম প্রসেনজিৎ দেবনাথ, আমাদের ইমার্জেন্সিতে আনা হয়। আমাদেরকে বলা হয় যে ও পানে যা কেমিক্যাল দেওয়া হয়, সেই কেমিক্যাল খেয়েছিল। তো যথারীতি আমরা চেষ্টা করলাম, অনেক চেষ্টা করার পরে বাঁচাতে পারা যায়নি। যুবকের নাম প্রসেনজিৎ দেবনাথ, বয়স 30 বছর, বরপাথরি বাড়ি। বাড়ি কোনখানে তার? বাড়ি বরপাথরি।